PBC kati uvin, chuchu Pioneer Baptist Church kati uvin, chuchu ipi dinga Pioneer kati u ham tile, phat chomkhat lai chun neocha khat themkhat gasei tadi lang. 2001 a hi ana kipandoh ahin, hiche a chun Asian Baptist Church kati uvin. Chujouvin eimi hi kum 10 tobang hi ahung kichepi in sappao in kibol in. Chujou chun eimi khat le ni ahung kium phat chun, Asian Baptist Church a kipatsah chun Kuki Community Church kati kit uvin. Ahile, chuchu Kuki Community Church akiti chu, kei vang chu kakipah behseh poi. Ajeh chu, ipi ham, ipi ham khat kilou kasa in. Chuphat chun houbung jong chu achom chom in ahung tung kit tan, ngaidan chom chom ahung kit tan. Chuphat chun houbung min chu khel ding kahin ti uvin, chuin kahin khel nauva hin, khat le ni kakihouna uva chun Pioneer Baptist Church ti ute, ajeh chu Pathen houna hin tua hi adang ho hi kataimona jong ahi chom poi. Chongthu Baptist iti ho, chuteng le Thadou iti ho, chuteng le Kuki iti ho hi, sotna eiho pen masang pia ipu ipa te hon ana bol ahi tah jeh chun chuti jongle mun chom chom a hi, ipi ham, Pathen hi, Pathen ihouna ho hi, khatvei cha hi manchah ding hi kati in, hiche chun phung min jong hilou, chuteng jongle jat min jong hilou, Pioneer Baptist Church ti ding ahi ti khun kakihou tauve. Hiche akiseina a ding chu ipi ham itile, Pakai Pathen in Jacob phatthei ana bohna mun, chuteng jongle, ipi ham sei dinga chu, eiho Christian khat ihi tah jeh uva chu, Pathen hou ihi jeh uva, Pathen mi ibohna hile, Pathen hin iti ti jongle, nasatah a phatthei eiboh ding dan ho, hiche min chu ana kilah a, Jacob le Pathen ana kibohna a, neilhadoh in, neilha in, neilha masangse a hi, ati a, neilha masangse a hi phatthei kaboh lou ding nahi atina mun chu, hiche lai mun chu kana lah uva, chua kona chu Pioneer Baptist Church hi ahin, tuhin Pathen lungset in tukum, nikum 2021 chun, October chun kum 20 lhinna akilom in, chuteng jongle houin jong akisadoh tan. Chuteng le America gam sunga dinga eimi Pathen houna amasang loi ti ding ahin, chuteng le aminthang loi tabang ti ding ahin, chuban tina, genthei tah le hahsa tah a ana kibol hijongle, ana kipandoh hijongle, tuhin Pathen loupina ding chun, lasa ding chun, nungah chu kanei naipouvin, hijongle gollam khat tah le, lasa thei mi, nupi upa chu ahung kinei in. Tuhin, ipi ti ham, la record bolna thei jong ahung kinei tan, chuban tina, thusei lasa online a hihen lang YouTube a hijongle, hiche ho chu keiho houbung tah seh seh a chun boldohna hi ahung kinei in, adeh a, hitabanga thuseina le lasahna ho, hiche ahung kiboldohna amasapen ho chu Mother's Day ni chun, nana ngai ding u katahsan in, Mother's Day ni chu kei speaker khat kahina ahin. Eipao hi kahol mo jin, hitia kihou phat le na phat a hin. Kum ijat ham khat tabang hi, eipao chu kathou vang uvin, Pathen thuseina hi kahaja behseh lou jeh chun, thu kasei phat teng le, atamjo khu angai hon het uvin, kati ji khu, kakihol thu ji a, kamu phat le chu kahin sei ji ji ahin. Na masang banga chu, gam jat jat a hi thu hi kaha sei thei behseh lou ahitan, thu jong iseisah phat lou jeh uva chu. Ajeh chu America gam ahi vanga chu eimi ho lah a jong khu, numei thusei ngainom lou lou in nalai na. Min tin, kalunghang, kalunghang e ti vanga le imacha le sei ti lou. Na, ahivanga chu, amahon sei jongle chun, angaichom nom chi lou. Kei le jong sei kasei masa in, sei masa te. Hichu khat ahi in. Kaga seidoh nom pen tah chu ipi ham itile, hiche houbung neocha kiloikhomna chu. Tuhin, lai mun hin, Wednesday niseh le hin, taona kamang uvin, hiche taona chu kaseidoh nom pen chu. Taona kamang uvin, teng le, Pathen ni jong le hin pung 10, 10:30 to 11:30, pung 1 sung hi taokhomna kamang kit uvin. Hiche kah sunga hi, keiho i program ding hi, kahin kahung tao tao jing jing le, kati nom nai chu kasei poi, kasei nom na pen chu. Hichun, mun chom a kium vangin, Pathen chu akilhasu deh poi, Pathen hon nasatah in pan akilah in, nangho jong adehtah a tunia hi, chuchu ka topic khat chu, chuchu, chai te ding ahi. Tuna kasei doh nom pen tah chu, nangho jouse mu ding hi kathanom lheh jengin na. Namel u jong hoi thei jin, nana hat thei uvin, sun a kipat sa chun kabe jin. Abang hi kahet tabang, kahet lou tabang na. TSA hon, isei vang kahile, nanu napa min chu atia adoh masat tabang uva khu. Tia tuna hin kive nai le, khop nga ho khop khat tabang hi, amin kahet le kahet chen um ding in. Thum tabang hi, nanu ho, napa ho, mai a, mel a chu kamu doh na, hichong chu aum in. Khop khat tabang vang hi le, kamu het tapon. Chuchu hin tin, in jou a nampi number 5. Na, 5 na, chu na. 4, oh, 4 a chairperson nu khu, ipi kum tam 1981, 81, 82 lai a hi, hichun chu khat hi hi. Cha chu, ama hi son le a, ama hi ta chu, hichun chu khat hi chu. Ahi a chu ama hi kin mu a kipat na chu, kin kihet lou ta mo tin. Kata, ka chu, ane. Neni chu kahi ahi chu. Eini vet Neni ama pa hi kata lou chu na, chu chu ho a thu dan chu kati hi. Tile phat jong hi hitabang chu nahi, jong le damsel a. Tuni ka kasei doh nom pen tah chu ipi ham tahile, 2020 kum, na chu na centenary chu. Centenary kahung in, kahung a le tu kitah sung hi. Idang kasah dan dan, Pathen in jong nasatah in eihoulimpi. Ka lhagao hinkho jong hi, ichan gam khat na hi, ikhel a, ka thuhetna jong ikhel a. Hiche mi ho hi kavet na kahile, ngailutna le lungsetna in kading jingin. Phat kiti hi apat mai dan dan chu na, apat mai dan dan chu. Hiche a hi, idam sunga hi, eijong ipi ham khat boldoh teitei ding le seidoh teitei ding katha anom in. Nangho hin ko nom ji lou vang chun ka khungai geh geh sin ka ngai ji na. Ka ngai in ka lungset in. Pastor Dothong, Women Secretary hilai chun 2014 chun ihin kouvin. Achop le avet ka tua kahung thei jeng na, ajan a chu kahung kit in. Thusei them vet u jong chu kahi poi, ahivanga ka ngailut tah a chu kahung ahi. Chulai a chu kagel a kahile. Tuni jong chun, Nemo chu themkhat chu kan ga taimo ding chu, ipi jeh ham ti, kalel ti, ipi vel nasei ham, kei, lai mun a, Women Secretary, former ni ti jeh uva chu na, former ni ti jeh uva chu, themkhat kahin seidoh nom in. Kei khang a chu, 1984, na, 84, 85, 86, 88, 89, apil lou lou um nalai in nati. 1988 March a chu BD kana chai. Cha chu, nasatah hi kalungthim sung koi kha ka um in, eiho association sung in. Asa le hi ti ho na. Sim tabang a kahin sei ding, jing lang la kasei ding atam in. Secretary nu in PowerPoint ipi he mi te. PowerPoint chu hilou le, kasei ding atam in. Ajeh chu, eiho kikum ichan ding i um ta ding kihelou hi na, tua kipat na hi. Pathen lungset in, tukum chu March lha chun, kakum hi, kum 62, birthday kachate eibol. Tua hi kum 63, kakum kahi tan. Hia chu, leiset hin kum hi seithei hipoi. Akidam a, iti chan chan kahung, hilai mun a kahung thei ding jong kahepoi. Ajeh chu, anai behseh ahipoi. Sun le jan a kahung tou le, keiho a dinga chu, Tuesday ni, jingkah, pung 10 le, ka in kada khat na chu pung 9 makhai a hi kan dan ahin, then na chunga kahung tou pat chu 12, sun 12 a kipat na kahung tou chu, then khat chu kan khel chi ja kahung tou, kahung tou. Ka umna hi Tulsa hi, Tulsa kipat na Chicago chu pung 1 le keh ti vel kahung tou in, Chicago a kipat na Doha a chu, Doha hi pung 13, pung 4 tabang kahung tou kit in. Ahile Doha a kipat a Calcutta jong hi kum 6 lang tabang hi kahung tou kit in. Calcutta kahung lhun a vang chu ahile, keng vadung thum tabang in kaum tan. Kum khat bep na, hung jot tan. Chuchu jan hi ahung lhung kahi in. Jan hi kahung lhung in, chun ka houbung mipi te ho, ka kho te ho, kati, hung sei te, kei tui chin kahe. Ka kho mi te ho in, ka houbung lamkai ho in, hung vai ho in, cha chun lang kasei tai. Cha hin, basic info jong um dan ho chu kasei. Ka tou kit uvin ahile. Ka imu gei kit in, tu jingkah chu kahung kipo, kahung kipo nalai, kahung kit gei jing in. Ahivangin la, tahsa hina chun ka lal thou nai, ahivangin. Nangho jouse ma hi kamu a kahi le, ka lalna jouse bei kei kit na. Chuchu hin, kei hi, jinglang hon hin sei nang katin, mi ponkho kahin, chuteng jongle, mi kithemsah kahin, chuteng jongle, mi kilusi jong kahin, ka neh ding ho jong hi, mi kapeh ngam na, chuteng jongle, hon jong kabol in, ka kubi jong khu line line a katu na, mi apha hita chu. Ahivang ana jong kalua mi kapeh. I khut na thil ga bol a, mi ho ga peh jong ka thanop la, lam hita hi. Hichun tu jong hin ka kum atam tah vang a chu office ka kai nalai. Ka chu Tuesday na kahung ding chu Monday na hi office, jingkah pung 7 a kipat a pung 3 le keh chan ding hi, office hung kai nalai hi. Ka office le ka in driving kabol na jong chu minute 10, minute 30 tabang, start, traffic a busy jeh chun. Hichan chu hi nalai. Hita chu kium kit teng le, ka kihot jong na, ima jouse chu aboi a, aboi nu chu kahi jeng in. Hia chu, ipi chu hita hi nang la kasei ma bang a chu. Pathen hi apha in, hichun hitabang net le sat ho um ta a, hiche Centenary kahung jong chun, kache in, lha khat bep um dinga kahung chu Covid jeh in, lha li jen jen kaum lhon in, chuphat chun kache lhon a kahi le kalhun lhun chun, pastor ho, chuteng le lamkai ho, athi tamtah aum in. Hichun, abang chu a inko a thi a, bei a, hia chu, kivui vang bei thei lou. Ahi chun, mi khat val chan hita chu, funeral, mo a koi. Hia chun, akum tam ho chu, koiman asol doh lou. Hia chun, ka houbung mipi te ho le, adang tam ho chun kei chu, nang ni nakum khat natam tan, vahdoh hon ni ti. Amaho thu chu kalhai u, kiha vahdoh lou hi. Hia chu, ipi chu kisei ta ham ahijongle, January chu, akidam ta hin, kiche kit ta hin kati lhon ahile, Assembly a chu, mi jouse kathil ho jouse chu kapeh na kakoi ahi. Ahivangin kapau chu, Covid test abol ahile, jan 10, jingkah pung 5 leng ding chu, jan pung 10 a jong hi, khat le result hung nailou. Chuphat na jan 11 na hi houbung lamkai ho hung uva, ta chu taona ima iman pi u hin. Iman chai chai u 12 vel a hi, a result hung a positive hung hi chu. Chuphat na lunghang behseh jing te, atoh a chu ta chu kilung nung lu, ka minute ka nui, ka ha nui dan chu. Ahi chu hian ahi jongle. Hiche ho themthem ho komkal lah a na. Hiche ho komkal lah a, aban teng le, i in ti mu ba, Burma gam a gal aum ti in. Aban a, Russia te le Ukraine te na, Ukraine te ho chu gal hung kil uvin. Team khat in gal thumna Third World War hi. Third World War chu nuclear aman ding uve. Nuclear chu kiman ahile, alou ho chu anam chu hita chu leng ding, mi ho hi sei thei lou hela. I dil kipu ding, i dil jong ho chom den ding, i kiham na sei thei lou hela chu ana, athi tamtah um ding ati le. Ati ta, era hi leng ding ati, um ding ati. Ka tahsan lou vang chu mi hon aha sei behseh, ka tahsan ding uvin. Ati chi chu thei na te, o, ti chi chu thei lou, o, ti ho, ko na ka gel chu, ka gel chu. Ahivang a thi pi pi jong le ka ti. Ahin mi chu ho komkal a hi, ka ginchat thei talou. Hita, boina hahsatna tamtah lah komkal a, ka hung nana lona, ka hung lhun thei lona, tunai kimuto hi, aman tam dan dan hi na, man tam ka sai, loupi ka sai. Hia chu ka thusei ding hi tam hi ana hi jongle, i ka kimuto seh seh hi, na mel u ka mu jong hi loupi ka sai, ka ka nom hi na. Hia chu, chu ho chu them them ka hin sei lou nom hi. Tulai hi, Mother's Day a kipat sa hi, thusei thom chu khat, thom thusei tam na hi, ei pi ta lou pha nu hi, ka thusei masang le thil tamtah ka sei jia le ka thusei na pha ni ang thom in tuni lai ang chu, ka kilo si jia hi la chu ka hin sei ahi. Hia dinga chu ta hi ihon Bolero ho inei u, na jat jat inei, kipa um be jing in. Hia chu sati la hoi bu ha le pha. Bag jong chu again ni achom a, ahoi lou a le ten le le kit, asa thim thim ho ka kijo kit nalai jo. Hia chu kichi kit ni tabang a chu Pathen na le kitong in. Pathen hi apha behseh jing in tuni nahon chu chu le thei tapouvin na. Hia chu kei hin ka thisan in i Chongthu Baptist hi achang den in, hichun ka ngailu in ka lungset in. Hia chu nahon gel uvin ahilou chun, ipi ti dan a hiche America pana hunga, hitiam nati, nati jot jot mei thei uvin. Hia dinga vang athupi, nangho toh mu ding hi thupi kasah mama jing na. Nangho toh kiloikhom ding hi thupi kasah in. Chule ajeh chu ipi ham tile, Pathen hin ka taonau, i taonau, nute ho tuna aum talou ho. Taona asang e ti chu na kasei nom. Ahile, Women Secretary nu in hilai muna hi tuna hi seminar um ding e ati lai tah chun, adang chu kamu nom kit pon, akhun e kati, Helniamja chu kamu nom tan kit chu. Ahivangin kahung masa hiu chun ama, eina da kati tauvin na. Hiche ho tabang ho chu, aum in leiset hin pu kiti. Hichun tuna hilai a thu kasei hin, nikho khat teng le kei kana che masat mei thei kit nalai hin na. Hichun hiche ho tah chun hiche thusei aging, ahilou le, ikihilna ho hi, lhasam lou hela katekecha ingai theina diuvin, pan la u hite, ti chu kaga seidoh nom in. Hichun women in leadership, women in leadership, iti lamkai ihina uva hin, hina dinga hin tuni phat hin ka topic a kaseidoh nom pen tah chu ipi ham tile, David, Leng David thusim hi kaseidoh nom in na. Hichun, Leng David thusim iseidoh na diuva hin, Bible chang, First Samuel bung 16, bung 16, chang 1 sung chu hin sim inge katin. Chang 1 sung chu hin sim inge katin, chuphat teng le, adang aban ban in hin sim inge katin. Khai le, tun vang ka thusim sei chu hichan chun chai u hitin, Pathen thu a nalut tau hite le. First Samuel bung 16 chang 1 na chun hitin asei in ahi. Women in leadership iti, numei lamkai phatah ihidoh theina diu le, teng le lamkai ihina ban uva, ihoubung sung u, teng le ikho sung u, iveng sung u, association sunga, mite ho, nute ho chu ipi ti hil thei diu ham. Tuna ahung ho chengse hin, lamkai ihina pa, ilamkai hina uva kona chu, itobanga mi hi tilkhouna inei thei diu ham, iti na diu uva hin, number one, Leng David a ihil diu nom kasai. Ipi hung kiseidoh ding hia ti nalung u kham mei thei tin, hia chu phatechan cha. Ana ngai u hitin, phatechan cha in, hiche thu kisei ho hi, ana jui u hite, ti chu kaga seidoh nom in, First Samuel bung 16 chang 1 a chun, Pakai in Samuel jah a aseiyin, Keiman Israel chunga lengvai apohna kona, kiladoh ta a, nangman Saul dia iti chan geiya nalungkhampi ding ham? Chusangin nasaki sunga thaotwi kithal dimin lang, che jengin, keiman Bethlehem khoa mi Jesse kitipa henga chun, henga chu kasol ding nahi. Ijeh inem itile Jesse chapate lah a khu, keiman kei dia lengchang ding khat gonsa kakoi ahitai, ati. Ahivangin Samuel chun aseiyin, Saul in jadoh le eitha lo tading, iti kache thei ding ham, ati. Chuin Pakai in aseipeh in, Bongla khat kikai jin lang, Pakai henga kilhaina bol dinga hung kahi, tin. Chule hiche kilhaina gantha kibolna hin, Jesse jong kolut le chun, ipi nabol ding ti keiman navetsah inting, nahil nange. Hiche hi keiman kamin phah penpen chu, nangman kei dinga thao nanu jeng ding ahi, ati. Pathen thu isimnauva thuneipan thangphat eiboh kit tauhen. Tao hite. Pakai Pathen nalungsetna le nangailutna kachang uvin, tujan in hiche lai khum muna, adeh deh a Pakai nangman natesa nasemsa hiche houbung muna hin, nute hon Pakai nangma loupina le nangma lungsetna ngailutna, hiche seminar ahilouva ahile, hitobang kikhopkhomna, kitilkhouna kaneina diuva hin, He Pa, nangman nathu kaseidohna diu le nala kasahdohna hoa, lungset tah in nangman tuni lha kakipat uva kipat a, jing nikho hin chuteng jongle ahung lhung ding phat ho nikho thum chan geiya hi, nangin nidang laiya phat neipeh uva neimanchah sang uvin, loupi tah le kipah tah nangin mangcha a, hiche nahinna thupha, hiche Leng David thusim jong kahin seidohna diuva hin, Pakai itobanga nangman neihil diu ham, kahinkho hi athah nangin mangcha a, phatthei hin boh dingin hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina koma kataovin ahi. Amen. Hiche iseidoh na ding uva hin, tuni hin point thum in ka khan in. Hia chun amasapen tah in Pakai in Israel te leng dinga David alhen dan ti chu ahin. Hia chun hiche leng David hi kahin seidoh nomna pen chu ipi dinga kasei ham tahile, tua kahin simdoh Bible chang chu imu uvin ahin. Israel chate ho lengvai ana ko ding chun Saul lengpa hi akilhen tan, ahivangin Pathen in avet ahile Saul lengpa chu Israel mite ho anga lamkai ding chun avet ahile lolhing asa tapon. Hiche chun aman Pathen in thao anu mong mong hol dinga ahung kigot chun tua Bible chang ihin simdoh nau chun imu soh kei tauvin. Hia chun Samuel hi asol tan, Samuel chu asei tan, keiman kamite chunga lamkai ding ati na, kamite chunga lamkai ding ati chu. Tuna hi women in leadership. Numei kahi tia eiho hi neotah in lou diu ahi. Vannoi leiset a numei jeh a hi thil le lo ho khantouna um a, vannoi leiset a hi numei jeh a thil ho jouse hi akhup athal a na imacha hilouva um ahi. Tunia eiho hi mi vangpha tah ihi dan hi kaseidoh nom ahi. Setna lang thu chu ol seinau hi katin. Mipha Pathen in eilhendoh nau. Leng David hi, ahilouleh Pathen in Samuel koma David alhen dan chu ipi ti imu uvem tile, nangma che inlang ti chu na, keiman Israel chunga lengvai apohna kona ati chu. Hia chu Saul lengpa chu lengvai apohna chu adei talou phat na chu David chu kalhen ding ahi ati chu. David alhenna dinga chu tuchan in jong minu eiho, pastor jite ho, chuteng le houbung lamkai jite ho jong hi Pathen in Samuel koma asei a, Saul lengpa sanga hi David ana lhendoh a, Israel mite ho chunga lengvai po dinga alhen banga hi, kei jong mi tamtah um henlang hijongle, Pathen nangman tunia kei numei kahi pon, kei lamkai ji khat a kahung hi kha hi, hiche aloupi ti hi mi loupi tah kahi ti number one. Ikisipdoh ding u le, ikituhchah ding uva deium kasah khat chu ahi. Hia chun numei tamtah aumin ahivangin, ijite ho pastor ahiuvin, lamkai lentah tah ahiuvin. Hia chun numei tamtah aum vangin, numei atamtah ho chu alheng pouvin na, akichenpi pouvin, nang le kei chu eikichenpi kha khalkhal uvin ahi. Ajeh khat chu um ahi. Pathen in eijah nom nau ajeh khat um ahi. Pathen in Samuel themgaopa koma, Saul lengpa chu Israel chate chunga lengvai po dinga atunsa hi, adei tapoi. Hichun ama in akhel nomin, leng David chu alhendoh tan ahi. Numei tamtah aumin ahi, vannoi leiset a. Ahivangin, nang le kei hi, pastor ji ding le, lamkai ji dingin, in lhendoh kha khalkhal uvin ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Aman tam dan le ivangphat dan u chu. Tuna hi mi vangpha ngen chang le, mi hampha ngen chang hung kikhom ihiuvin. Hia chu hiche jouse chunga hitabang thusei ding jong kei jong katha anom lheh jengin. Ajeh chu kei jong eilhen kha ahi chu o na. Kei jong eilhen kha jeh a chu tuna hi Pathen in phatthei eibohna le Pathen mi lungset kachanna hi atam dan dan hi seijou hilou chu. Hia chu hiche jouse hi ken jong tuna hi nangho koma hi kahung khop nom ahi. Hia chun Pathen in Samuel koma ana sei a, leng David alhendoh kon chun ipi asei em tile, Samuel chun aban bana chu isim a hile, Jesse akouvin, ave in, chapa ijat nanei em, ati a, achapa ho chu hiche hi tia asotlut jiji chu. Asotlut, abana chu sim leu hen na, phat chu kanei tapon. Hichun sim leu chun khat hiche hi ati ahile. Samuel chun avet na ahile, amel jong hoi asa, atha jong hat asa chu, hita ding baha ati ji chu. Hita ding baha atile, Pathen nomlou ahi chu. Pathen in Samuel koma ahi naipoi ati. Abana khat ana ladoh kit le Samuel chun avet na, chibang a, alen in amel hoi in atha asang in na, hiche hi ding ham ati chu. Kanu ding hitam tai akigel ji chu, ama le ama akigel ji. Ama le ama avet na ahile hoi asah le pha asah pa chu bol ding agot jeh le Pathen anom kit pon, Pathen in Samuel na, hiche chu ahi naipoi ati chu. Ahi naipoi, ahi naipoi chu. Numei tamtah aumin koimacha lamkai jeng thei poi. Numei tamtah aumin, eiho tabanga pastor ji lamkai aumpon ahi. Jukham jing in, ahilou ahile, mi mo jing in tamtah chu, numei tamtah lungset uma um thei ahi. Ahivanga tuna eiho khat khat hiche lai muna hin, kihung kit nalai, chuti lou le trend jong ka kila thei kit nalai na, aloupi dan dan hi, vangphat um dan dan chu. Hiche hi, hiche lai keu seh jong hi, Pathen ichan gei iti ithangvah diu hitam. Pathen hi thangvah lou thei ahipoi. Hilou ham na. Hia chu tuna hi hoi ikichol lou lou diu ahi. Hia chun achaina in ipi ham. Nachate chu umlou hitam ati ahile. Jesse chun ipi asei ham. Kachate aumin ahivangin ati chu. Aumin ahivangin ama chu kelngoi ching ahibouve ati chu. Kelngoi ching ahibouve, imacha ahipoi ati chu na. Hia chu, ahin achaina chun, ave in ahile, cha chun Pathen in Samuel koma hiche hi ati phat in aman jong athao tui ala in, na, sao tah sei ding jongle, akap a chu kan tan ding in, ala in, asum in, cha chun ama chu leng ding in, thao anu tai. Thao anu jouva ipi ti tam. David chu hung hatdoh ta chu la, chapang cha hi vanga, atha hung hat ta, lhagao a hung dim ta chu na. Hicha chun ama hi, ipi ham, Pathen man, Pathen in nasatah in thahatna le lungmonna, hiti chun thilbol theina ahin pe tan ahi. Nute ho, tujan in jong eiho in, nidang laiya Pathen in ichan geiya phatthei naboh am? Nidang laiya Pathen phattheibohna, Pathen mi lungsetna ichan nagei am? Samuel in David chu leng dinga, ami, Israel mite a dinga, thao anu, ahon ba a, thao khom anu nu chun, thahatna adim tai ati ni. Nang le kei, pastor ji dinga, ichutlut ni ni hon, ichelut ni ni hon a chu, itobang, kisihna idim lhon am, ahilouleh thanopna idim lhon am, na. Nang pentah toh kakichen a, tuna kei chat theilou hela kaum iti uvam. Ahilouleh Pathen kathangvah e iti uvam na. Tuni chun nangma le nangma Pathen toh nakikah chu ana kihoupi inlang. Nachanpha nachan ham, ahilouleh changitlou nachan ham. Hiche chu ikingaito diu nom kasa e. Hilai mi nuisat lou ding kati in, ka point a chun. Mi nuisat lou ding dan, ahilouleh, mi nuisat kiti hi gal lalna ahi ti chu na. Mi inuisat ahile gal lalna, lamkai khat ihiuvin, lamkai ji khat ihiuva, chuteng jongle, houbung sunga, women chairperson ihiuva, chuteng le ipi hiuva, nakiletsah kha ham, ikiletsah kha ham na. Mi kiletsah ho chu lolhinna aneipoi ti chu imu uvin ahi. Hichun chan point themkhat kajih doh in, lai chan, abana chu isim ahile, Samuel bung 17, chang 40 na chun hiti hin asei in ahi. Samuel bung 17, chang 40 na chun. Chuin David chun atenggol akhut in akichoi in, vadung laiya songchang jolsel chih chang nga aga kilon. Akel, oh, sorry. Bung 17 chang 8 chang 9 joh chu hi bou ve. Bung 17 chang 8 chang 9 joh chu hin. Just phat in, ka point chun mi nuisat lou ding dan. Mi nuisat ahile gal lalna kichang e ti chu. Hiche hi bung 17 chang 8 na chun. Goliath kitipa hi ahung dingin Israel gal lamkaite heng lam ngan kholhang ahin samin. Ipi nagel uva nangho hi galmun a panga gal bol dia hung kon nahiu ham? Kei hi Philistine mi a neibol lou u hijeh chule nangho jong Saul lhachate nahiu hilou ham? Nangho le nanghon mi khat hin hin kilhendoh uvin lang, ama chu kahenga hung kon suh hen, ati chu. Aban tina, chang 10 na chun ipi sei kit em tile, hiti hin Goliath kitipa, Philistine mipa chun aseitai. Tunia hi keiman Israel lamkaite kasuhjum nahiuve, ati chu. Keima kisatpi thei ding mi khat neipeuvin, tin asam asam jengin ahi, ati chu. Akiletsah dan chu na, akibol theisah dan chu. Ahi hetlou u chu. Pathen in alhen lam chu ahetlou u chu. Hia chu Saul lengpa chu hinalai ham ati chu. Hia chu Saul lengpa chu ahisah jeh a chu nuisat tah a Philistine mipa Goliath chun, hiche ho hin ipi abol thei diu ham? Nangho lou hi imacha nahipouve, ati chu. Israel mite chu na hile, akiletsah dan dan chu. Koi ham hung kilhendoh uvin na. Chu ho hi imacha lou chu ata, kholhang asam le, eu le le ati chu. Ahile, chang 41 na kipat a, 43 na chun ipi ti asei kit em tile, hitia hi asei chu. Chang 41 na chun, Philistine mipa jong chun ajon phei in ti chu. David chu ahin nailut pei pei in, ahin nailut pei pei in. David chu Amasanga chun akhopo a panga ahi, ahung chun, Philistine mipa chun aven ahile, David chu amudoh tan, anoise behseh jenge ti chu. Anoise behseh jengin, atongin, khangdong cha bou hi nalai, avungso jong hoi in, amel phut jeng jong, amo hoi sel nalai. Hichun Philistine pan David jah a aseiyin, Kei hi uicha kahi a, nangma boljol nakichoi a, kahenga nahung ham, ati. Chujongle Philistine pa chun David chu adoi thu jouse apanin agaosap tai ti chu. Ahile, aban tina chu ipi mu kit vang tai le. Chomkhat chu hichu lungsah in kati. Hiche hi Goliath kiti pa hin David chu ajat jat abol a, nang tabang hi ati a, nang tabang chapang hi, kei hi ipi ding nahi tia, ama chu ahung pho to na, gihen mun jeng a um ahi chu. Hia chu vet lal lal ding sa um ahi. Ahivangin kiletsah tah a um a chu itabang thu um tam, abana isei phat ding imu ding ahi. Akiletsah le a, akibol theisah le a, alet apang khutpi vang chun, ama adingin thina ahung hi kha tan ahi. Hiche chun aman ipi asei tam na, noise tah a bol chu. Tulai a mi tamtah hi kihetlou kal uva, Goliath lungthim tabang a kium ahi chu. Tunin nute ho, lamkai jite ho, pastor jite ho, itinmu ivet u ngai in na. Amasapen a eiho ikisemphat u ngai chu. Amasapen pen a eiho ikisemphat u ngai ahi. Ihoubung sunga, igam sunga, tunin gampi pastor ho jite jong nahung ding u katahsan in, houbung pastor jite ho nahung ding jong katahsan in na. Adih tah pastor jite, kei jong pastor ji kahin na. Hichun mi mu lou lou jong kimu ahi chu. Tengle ipi ham tahtah ilunghan na ding jong atam atam ji chu. Ahivanga chu taona kimanga Pathen kibol in ahi. Nia pat hin sei te ding le. Mi tamtah in America gam sunga khu ka um. America gam nop dan dan chu sei jou lou ahi. Sei a sei jou lou chu. Ima jouse anop dan chu anom hi jeng chu. Hia chu mi kimkhat vang chun, mi chu sei se pong kati, ahivang chu hetthei ding uva kasei got in. Pathen neilou ho, Pathen helou ho chun, anopsah dan dan u chu ipi ti ham na, Sodom le Gomorrah hinkho tabang a chun, ajipa natonga achedoh kah jong chu, pasal dang toh jong chu, hita chu nomtah um thei ve chu. Ju la abei abei na, ju le sa kiti ho chu abei abei jeng. Tengle aneh tui don jong chu, sei ding bihel jeng chu, igil a kilai jongle, Kan lah na, anop dan dan chu, anop anop chu. Pathen houna chi chi hilou chu. Ahivanga Jesu Christa Pathen loupina dinga hangsan tah kasei nom e. 1981 a, Pakai Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpa dinga kakisan nia chu. Kachonsetna ho, kamailang le Pathen in eingaidam ni pa chu. Hoilai chan hijongle tuni chan le kasumil poi. Hiche chun nasatah a hin mi ho hi alhasam ho kamu ji phat teng le ngailutna kadin na. Hichun katoh ho le kachan ho jong hi jo ding chi chi le bol jong chi chi ding chi jong hilou chu. Ahivanga Pakai Jesu Christa Pathen hi akhatna kakoi ji phat teng le kei a dinga hiche ho chu imacha ikam, gallelna aumpon. Hijeh chun i Bible in najolal kalval, nathoh jolal ding kalval in khetna nachunga kalhahsah lou ding ahi ati chu. Amen. Tunia jong mu ijat ham khat ni. Adeh kei gu jong um da, pon tin kasei kel kha ahi jongle na, lungset tah in nei ngaidam uvin lang. Akinem a hi soso ijat ham i um diu ahi. Ipi chu hita hi na jongle. Hiche ho chu napengthah masang u ahilou le ipi ham khat kati na hin. Tuna ahung a chang sei hi ding tabang mi chu na um lou diu ahi. Hia chu kasei doh nom pen tah chu, i topic u chu geldoh ten, women in leadership. Lamkai khat ihi ta ahile, lamkai chu mi ho kilamkaisah ding, ei chu kei hi lamkai khat kahi, ti ding chu. Kei hi lamkai khat kahi e, tia, i lamkaina a kona chu, mi ho hi ngailut ding, lungset ding a. Khatvei kom kom a kiletsahna jong hi, abei abei lam chu, hung deh chet chu, ajeh chu kei hi mi kithengsah kahi tin na, mi kithengsah kahi tin. Aphai aphai kati chu, ahivang a min akhut ni na, ta hi kam, thi khia ho khu, thi khia khu, ka, en ini a kine a, khana chu na, ahivang a, adu behseh ho jong a, an tan di phat te ma, ka lungsoh jeh a thi khia khu kikai ma le, ka lung hi ji chu, ka lung chom dan chu na, hi chu hi kit chu. Ahilou va hile, khon ho bang jong hi, hita hi, khon hi, ta hi kidon chu. Ahivang a chu, abang ho, abang loi kon mi na hung uvin tin don uvin tin, kei ka thim vet kei chu, ka in a kon a min tui don, ka pi je don uvin tin, adon lou phat le. He, keima sop na he ka ti, keima sop na tan ti uvin tin. Koi si ta, ka nop lou. A chu, ka sop jong le, lai adon na ka sop tei tei ji chu na. Ka sop tei tei, tun hoilai jong le, kon a tu khat nom le ta. Mi a ka kitoh lou, bia a tu, adang hi mi na don soh kei a chu. Mi a ka kitoh lou, a kon choi na pa ka don. Ahi chu, ka kikhen sa. Ahi, hitabang chu na. Ka ti nom na pen ta chu kan ti le, kiletsah thu ka sei nom jeh chu ka sei hi na. Hiche kah a khu ka jo jo lou ve chu. Kiletsah ka ti, ahivang a chu, ka ti ji. Hia chu ka pau ve chu na. Nang hi pastor ji ding cha cha chi chi nei hi, ahi ti ji chu. Pastor ji kahi vang a chu kimi ne mo jouse chu ka ne. Ka ti, nang jong hi jong chu ka ti ji chu, ka ti ji. Hia chu na kineosah poi, na kiletsah nge mu nge chu. Ai, a kei kiletsah kahi poi, kithensah kahi, then ding hi chu, ne he dong ka ti ji na. Hita chu ka sei vang hi chu. Hia chu then jong bol tei tei ngai in na. Ken ka bol e ka ti na hi pon, ahi thei chan a then jong bol tei tei ngai jin. Tin ahi thei chan a kineosah ngai in na. Kineosah kiti hi bei lou chu. Aha, ahi chu kineosah chu. Hia chu kineosah kiti pa hin gal ajo in, kiletsah kiti hi gal lalna ahi. Example a tuni a, Goliath. Goliath akiletsah dan na chu, huham be hu jing chu la, ahivang a asot lou a ama dinga thina ahi na. Hia chu tunia jong nute ho, na, nute ho, mi nute ho, i het ding khat u chu. Kiletsah kiti hi, aphat lou dan dan chu. I het lou kal a tua houin sunga i tou man uva chu, hiche ho jouse chu i dalhah u chu la. I ni lhun phat teng u le, iti iti ham na. Ahilou ahile, pa, mi nam ho jong na, kijah da ji chu. Mi nam ja jong hi ti um da lou hi chu o na. Hiche, ye ja. Eiho chang le le ti na ta ni. Pasal ho ja ni. Pasal ho hi ya na ma nam si. Ya chu ana ma pasal da u. Ahivang a chu luhan ni. Ka ti nom na pen ta chu ahivang a chu. O na, eiho chu Pathen na to. Vantil Pathen anem banga chu eiho jong na lungnem ken ding, hicha chu galjona dinga chu um ding ahi kati nai chu. He, nahon ne kuti ti lou ding ahi chu na. Mihem kiti lhahsam na khat chu kinei soh kei ahi. Hia chu hiche pa a kona jong chu, hiche kalson na, tamtah um nai jong le angai ngen sei u hitin. Kiletsah lou ding chu apha pen tah ahi kati nom in. Hoilai ham khat a hung sei thei lou tamtah um ji chu. Hia chu hiche jong hi gal lalna ahi. Adeh tah Christian lamkai jite ho, na, lamkai jite ho, pastor jite ho a dinga hi. Khatvei toh khat chu, mi ahung phat teng le nui tah. Kei hi ka tha achol behseh pa, kana nui ji lou chu, ka nui lou le, hei ha, i hoimo dan chu ji dan. Hia chu mi jong alungthim sit thei na, alungthim lou mo te, hia chu. Choltang, nangtang, ipi ti tang, nui, na kithem chu ngai tei tei. Hiche i nui pa chu i a ding le le hilou na, i boncha te a ding ahi bou. Hijeh a kasei khat chu ipi ham tile. Mithem jong kahi poi, miching jong kahi poi. Ahivang ipi dinga chu bidi chu na chai tei tei ding kati ham ta hile. Mihon eihouna pau chu na ka ngainom lou chu. Hia chu kei a ding le le kasim lou. Association pumpi a dinga chu kasim a ka graduate tha ahi na. Hia chu tuna hi, ga kiti ta dia nang le, kasei khel lou ngai, nei ngai ta uvin lang. Hia chu hiche chu ka ngai a kahi le, na kasa behseh a chu, 1988 March a hi, association pumpi a dinga, khonung a dinga, chu ka gel am ta le. Chapang hoi na, tua jong he ni he pi ti chu, o, koi ham mo, tin ka pa le. I ni nung chu, ati tei tei le ni kata, kana kiham bol tei tei chu, galjona pa chu, kana nei chu na. Ani na chu ta ka pau hin, 1990 kum a chu, March a hi, M.Div ahin chai. Ava tun vang, doctor jong um tauvin, M.Th jong ajat jat um tauvin, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche gamsung uva le khat in ajat jat um tauvin, hiche kei khang lai a chu koima nung min in lua in sim u chu. Tu jong hin sei ding ahet lou man uva, ipi sei kit ta, alhom lhom u toh, ei ti nei ti na. Hia chu cha le nao jong ha nei ai nei. Na, hia chu tamtah in sei. Hia chu kei jong hi, tu hin nei ve min na hilou chun, cha hi nga kanei chu. Na, numei thum le pasal ni kanei tin, tu jong som kanei ta hi na. Tu chunga hi ka tute jong hi, mi di nu di hoi, bu kan da a le. Hichun, ka chate jong hi mi thum hung ding u mi ni vang kan da kan lai. Ajeh chu hoi ka mai mu lo. Ka ham doh seh hon ve kei nin, Chongthu Baptist, Chongthu Baptist ka ti ti hon ja ahi, ahet nom. To Chongthu Baptist ahilou le Tuichin ka ti hon na. Ahet nom behseh jeh uva chu amaho jong hung kigo uvin. Ka seidoh nom pet a chu, mi ijat in ei tem na hi jong le, akhatna Pathen i lhaso lou diu ahi. Amen. Hichu Pathen hi ei lama aphan jing ahile dalal na le um poi. Tunin nute ho, lamkai khat ihi nau. Hiche leadership pa hi i gal jo theina ding u le, i po jo theina ding uva hi, number one a hi ipi ham tile, David na, David umchan chu eihon jong Pathen in alhenna pa chu, hilai muna i nung pha u chu, eiho mi vangphat ahiuve. Anina a, kiletsahna neilou a, hitabanga chu, kiletsahna kiti le, chute ho le, ipi ham dallalna hi na, mi muda hi. Hichun kineosah tah a, eiho lamkai te ho, hinkho i man diu ahi, ti chu ka seidoh nom in. David in agal jona pen tah chu, ipi ham tile, amopohna le kipe. David min a haseina pen tah chu, ama hi galhang ahi, ati chu na. Galhang ahi, tuni nute ho, mi hansan ahi ti jongle, ipi ti sei na hi jongle, i hansanna pau hi, eiho hi, Pathen min songa, eiho, Pathen min songa, David tabanga i um diu ka nom in. Bongching, kelngoi ching hi chu. Hia chu kelngoi ching lou jal a kelngoi ching, Pathen in alhen ahi chu na. Ipi jeh ham tile lungmong tah a ana um ahi chu. Hia chu Pathen in ana lhen ahi chu kelngoi ching na kipat a ama hi leng hung hi ahi. Amen. Tunin jong ka sopite ho, nute ho, eiho ha panin pang u hite. Eiho jong ilou a kipatsah hi leng ihi mo na diu imacha aumpoi. I chateu, i naoteu, akhang akhang a na, Pathen in, Pathen phattheiboh chate ihi uva le hita chu le. Tunin saron la sah ka ngai in, teng le, idam, Helun te ho hin, teng le adang dang ho, tua um ho chang se, nem ho so ho jong na. Apateu lamkai hi chu, achate ho tuna lamkai a um ta chu na, khang ni. Ka ve in ahile, Pathen a dinga hi kipe ho, chate ho, ijat kha minu mipa ho, minu te ho, achate ho tuna hi, Pathen natong a hung doh ho hi, ijat ham khat jong aum ta ni, na pu jong hithei na, na pi jong hithei ni. Pathen loupina dingin sei na hile, 1972 kum chun, eiho association a hin, eiho Pathen lou ihung ko dan a Tongkoi te iti le, tukum jong chun, 2020 jong chun centenary imang ta le. Hiche masanga kum 50 Golden Jubilee ana kimanna chu, ka pu le ka pi hi Pathen ho eimi lah a chu, hiche lai a chu ana kisei le. Tongkoi te umlou phat na chu, abana chu, Pathen ho chu kihol a le, ka pu le ka pi chu ana hi kha jeh a chu, 1970 kum a chu, keiho kha chu Golden Jubilee ana kibol ahi chu. Hia chu, ka ve na Pathen a dinga kipe te chu ason ason a jong na Pathen in amanchah nom. Teng le Pathen natoh pha inoh, itoh jeh a chu, i lhagao le le vana sochat ding keu ahipoi. I tahsa jeng jong Pathen in phatthei aboh na. I vun jeng jong hi Pathen phattheibohna chapang thei chu na. Khat veve le ka kivet ji a le, ka lungkham phat le ka vun ho hi ta hi hung voi ji chu. Ati ding kei ta ka ti ji. Lotion ka kinu ji phat teng hung sai teng ti ji na. Tua jong hi na, khat nu han lang min. Na ti e, na hoi hi em ti le, i lunghang ding ahi chu. Na hoi ta ve, ti ahi na, kipah ji chu. Na chu Pathen chate ka seidoh nom pen chu ham ti le. Pathen a i kimanchah, i kipah ti. Pathen phattheiboh nei jat chu chu mai chu. Pathen in phatthei eibohna simsan lou atam a tam e. Jinglang Pathen in i lah a seidoh dinga pha ka sei ding ahi na. Hichu, hichu ho hung doh theina dinga chu, eiho hi aphasa, kipah pah kilou chu, gentheina tamtah hung kithoh kit nalai. Hiche gentheina ho chu i thoh jou lou ahile, veilam tah a, tam, lhan kuan thu ka ti a tam a tam kit in. Ahivanga akhatna chu Pakai Pathen na chu, ko teitei ding. Hin jong a ka sei ma bang chun, America gamsung anom lheh nai. Anom lheh vangin Jesu apan lou ahile, anom deh poi. Koima chan nop asah deh lou hi. Nop asah lou dan dan chu in le lou jong neilou, leinoi po ahi na, homeless a um kit nalai u chu. Min dollar dollar a, sang a sang a, million million a mi um chu. Ahi amu chu, anei chu chu. Ahivanga chu Pathen helou ho chu leinoi lah dunga cheng kit nalai, khut a do kit kit nalai chu. Hinkho kati chu. Hia chu hoi mi vangphat ahiuvin tunin Pathen i houna pau, chuteng le lamkai khat i hina pau hi. Tuna i mu a jouse u, i chan ho jouse u hi. I houbung sung toh, i khosung toh, i nam sung, i association sung a hi. Ahom jal dinga hung i ta jiu chun, Pathen in tuna nahung ngai, nahung meimei jong hi, ichan gei ma Pathen phattheibohna chan ding ahi ti jong chu kaga seidoh nom kit in ne. Hichun leng David chu akihen a, ama chu leng, ipi ham, leng a apan masanga chu, kelngoi ching ahi lai chu aman ipi ipi ana nei em. Mi hat ga a ahina chu ipi ipi anei em. Ama in Bible a chu na, hin simsoh tapong katin, bung 17 chang 40 langa chu, 40 langa 46 lang chu ive nai le. Ama hin kelngoi achingin na, kelngoi ana chingin, hichun asongse ho jong khu ahe ti chu na, asongse he hon, keiho, kaneo lai, chu Thanglun ho na aneo, aneo kiti a, bol dan ti mei ta ti, aneo kiti lang lunga hin ti. Nupi lamkai kahi lai a chu. Amaho in hah pen kichen tin ama, na ho. Tahi bu ko nung sia hi ba na chu. A chu khat tampi na, chu ho tabang ho ko a bol uvin ti chule kipa se ju chu, chu ho tabang ho. Tam kithem chu na bol, a bol ju chu. Chu ho jong chu them, chu David themna chu kasei got in. Teng le ama hin kelngoi achin lai a chu, sakhao khat akipoh e ti chu, sakhao khat akipoh in, asakhao sunga chun sehcha na, sehcha tilou ham, sehcha jong kipoh kit in, aban kit in le songchang jong kipoh kit in, songchang chu ijat akipoh, nga kipoh e ti chu. Hicha chun aman kelngoi ho hi aching e ti chu. Hiche akelngoi chinna a chun ama tenggol jong akipoh kit lah lai chu. Ahile hicha chu ipi ti ham tile, kelngoi ho chu hitia hi ahon, achin a, ahon, ahon a ta chu, ahoi ji phat teng le chu, atenggol chun ati chu na. Atenggol a chu, amasanga chi agenthei ho aum phat teng le, atenggol a chun ta chu, akal ka, apo ta ho bol a achisah ji chu na. Dina ka thusei chu, na hilou na achisah ji chu, achisah ji teng le, akal a achisah ji. Ahile, aban kit na chu, songchang chu ipi ham tile, ama le che phalou loi a chu, songchang chu ala ana asei chu, hei, hei, nang hung che tau, nang hung che tau, songchang chu asei a, kelngoi ho chu ahoi tup jiji chu. Ahile, aban kit na chu, sakhao len akipoh chu, ipi dinga kipoh kit ham tile, anou apeng tin ho, alhasam mama ho chu, agenthei ache jou lou phat teng le, anop kit na asakhao a chu poh ji ana hita chu, kelngoi chu phatah kei cha chin chu. Na ngai thei nave na, David in, kelngoi achin lai a, amo chin lou, achinna dinga ama akigon dan chu na. Tunia jong, nang le kei, pastor ji, lamkai ji, ihina a chun. Kei hi lamkai ji, pastor ni le, pastor nu hung tou vo. Na, pastor pa ta le ji pha hung tou vo ta, nang chu mi na nom ta tou ding nei. Ilou na. Teng le, mihon, ka pastor ji nu hi chu ati uva, mihon apha pha na houpi ding, khu eini ilamdat ding hilou na. David in kelngoi achin a, sakhao akipoh a, tenggol akipoh a, asunga songchang akipoh a, agamla ho tah a ibol lele banga chu, einin jong. Pastor ihia mi ho mu ding ahipoi, i pastor pa, i jipa lele chu pastor ahipoi, nang le kei jong pastor ihin, hia chu alhasam ho chu ipi ti mo na. Hia chu David in songchang ala a, agamla ho, aga khuti se banga chu, einin jong an neh ding don ding thei lou chu, anchang thei a, anchang isodoh a, an ne lou ding ho ipeh thei na. Ahilou vale, ijan pon, akhosi ho chu, ijan pon ho chu iladoh hon a, dahsa ho chu ipeh ding na. Ateng le, chulai a, aban atenggol a, aha, ipi ti sei dam, anu kha ache jou lou ho, asot dia, ahi banga chu, adammo koima le jatui ipi, lou ipi nanei am na, nakhut na ineh ngai chu la, isot na ineh a, taona imanpi ngai e. Ijipa lele hilou te chu, eibol lou ichi tabang dinmun chu hile na. Ibol kha nauvem, isot jeng ding, tuisa i-om ding, ikhut ngai, itoh ding ahi chu. Hia chu kam lele a hi sei ding ahipoi. Hia chu David in kelngoi achinna chu akhut ho hi ajah ahi chu. Tenggol jong ajah a, songchang jong ajah a na, hita chu. Acha chu sakhao a chu, kam, aneo ho achat le ho chu sakhao a apoh jeng chu la na. Nang le kei jong, ipi ham khat na chu, sum le pai akilhahsam a jong khat mun khat na gat ilah hon a, dukan a, Nepali te dukan a mai lou le, na Meitei te, numei hoilai ham khat na chu, ini lungsa sa ilah hon a, min pastor te ta min ikisonpi a chu, ijat chu ilungthim itha ho chu ilah hon a, panpina inei hon te hin. Hiche phat teng le chun ini kisa ho, i houbung mipi te ho chun, tahsanna i nei ding, chuteng jongle, i hatna ho, chu i phatna ho chu ahin mu ding ahi. David galhang tah a kimuna chu, hitabanga chu manna atoh jeh a chu kimu ahi. Hia chu nupi ho, nute ho, lamkai te ho jong, David natoh tabang banga chu nang le kei jong tunia athah a penna tong dingin Pathen in eideisah ahi ti chu kaga seidoh nom in ahi. Hia chu ijat ham ahitah phat na chu itohdoh theina dinga, tongdoh pan theina dingin Pathen in naban te ho le, nakhut jung te ho le, nalungthim te ho a chu mi hu theina ding le mi panpi theina dingin athah in namangcha tau hen. Teng le khat kaseidoh nom chu ipi ham itile, David chu kelngoi ching ahin, hichan gei chu na atong tai. Mihon amuna a chun, avetna ahile, akelngoi ching chu kitup tah a chin tah chu la. Kelngoi chu kitup tah a chin phat na chu, vana Pathen in jong ahin vet chu. Vana Pathen in ahin vetna ahile, kelngoi ho chu phatah a chin tup tah jeh a chu ama hin, achaina mihem ching tup dinga, lenga ahin tung tai. Hallelujah. Nang le kei jong hin, neocha a inatoh ithilbol ho chu vana Pathen in ahin vet phat teng le kipah intin, nason napah nachilhah ho, nahamphatna le nang geigei a chu, vannoi leiset leng na, ahilou le Chief Minister ham, ahilou le ipi ham na, ajat jat na chu, eimanchah thei ding, ei insunga kona chu pastor natoh le le hipoi, pa government natohna hen ipi jeng jongle, pachatna thaneina, thilbol te min chena jong chu, nang le kei a kona hi um mo ahipoi ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Ajeh chu eihon ihoupau Pathen hi thilbol thei ahin, ama hi ima jouse ijakai a pethei pa ahi jeh a chu, kimkhat jong chu haona jong napeh thei in ahi. Ken khat gasei tading lang. Pathen koma kataona avaisen in katao poi. Hao jong kahao poi tu jongin. Ahivangin kakil akhel poi na. Pu jong kasui poi. Pathen in kadei bang banga kadei phat phat teng le chun kamanchah ding eipeh tho chu. Ajeh chu, mi a kona lah a hi ding khu kanom poi. Ijou a kasei tabanga chu, an che hen na ipi jongle, eia kona iga peh doh a kipana khu, hiche kipana pa khu, nanei lou vang nahiu le, ana pathep mong mong uve. Akipa dan a chu, min nalhahsam pehna, 1000 2000 napeh sang u chun, nangin injouva, David in kelngoi achin a, hitia chu, kelngoi nou ho, alhasam ho, asona akithopi a, chuteng jongle, ipi ham, sum changa aga hui tup banga chu, nang jong hiche, sum le pai ho chun, ahilou le ipi ham nanei penpen ho chun, mi ho chu gapen, ichan geiya nakipah ding hitam, akipah, kipah ji ahi. Hia chu Pathen in hichan geiya David lungthim amu phat chun, achaina in lengin atung tai. Lenga atun phat chun, ama hin ipi abol tam. Hia chu, Goliath in noise tah a, ama, David, Israel chate ho chengse chu noise tah a, hitabanga ahan kuma akitom tom vang chun, David in kangcha khat in ache in na, songchang chun, hiti chun ama chu, aga nai in ahile. Hiche laitah in chun Goliath chu alunghang nalai, kei hi ipi a nei ngaito ham, uicha nei ngaito ham ati nalai chu. Hia chu kei hi uicha tabanga nei ngaito ham atin, chua chun David chu pao hel in chun ala in hung in atin, adoi in chun songchang in akhen a, asem in ahile, ama chu achalpang laitah chu asat pu tai na, kha in asat pu tai. Hia chun ipi abol tam, hiche keu chun ahin dalha pon, aman achenjam chu ana doh kit in, alol atan kit in. Hia chun nasatah in, Israel gamsunga chun minthanna le kipana amu tai ti chu imu in ahi. Tuni in eihon mihem chu hitia chu ibol ding u ahipoi, Pathen thu le Pathen la ichon dan uva hi, eihon jong hitabang chu galjona inei diu ahi ti chu kaga seidoh nom in ahi. Hichun Pathen hi aphatna ahile, tuhin Pathen lungset in pastor ho jong chuteng le koi koi jongle, gari nei car tol idimset tauvin, kipa um lheh jengin, Pathen inei lou le, Pathen ihou lou aumin. Pathen hi ahao ahin, Pathen hi akivat poi. Ama lunglhaina i um ahile, sum le pai sana dangka henlang, ipi ham ideisah ho jouse in nalou jongle, aman eipeh diu ahi ti chu, itahsan phat phat uva ahile, Pathen in napeh ding ahi. Masang nachen lai ngaito in, Pathen in hou jou a, Pathen natahsan jou a, Pathen in ichan geiya phatthei naboh am na, nang le kei kikah sunga jong ivet angai in. In neipon, ahilou ahile, ei, Pathen thua ikimanchah lou laiya chu ichan geiya gentheina kinei tam. Tua hi Pathen phattheibohna ichan hitam. Nachan nailou a nahile, na Pathen hou chu lhasam nalai hi, ti chu kaga seidoh nom in ahi. Hia chun phatecha Pathen ihou uva ahile, ama hi alhasam ngai poi, itoh lam lam, ibol lam lam a phatthei boh pa hing jing Pathen, hiche pa chu ihou u ahi tunia hi. Hia chun nute hon athah in gel u hitin, sochatna ding, ilhagao u sochatna ding le lai Pathen ihou u ahipoi, tahsa jenga jong aman phatthei iboh in, hiche leiset chunga jong nop isah ding u, chuteng le van gam a jong nop isah ding u. Hichan geiya nopsahna ding le kipana ding mun tonga eiho hi tuna hi, genthei le hesoh pumpum a hi go le dai kai hen lang, hesoh genthei nu tamtah kithoa hen lang jongle, hichan geiya chu pan ilah u hi. Abol ji dan le athoh ji dan, alampi ithei lou uva ahile, tunia inopsahna chu kichai ding ahitai, jing teng le ichan ding umlou ding ahitai. Hia chun kasopite ho, athah in geldoh u hitin tunin, minu te ho, adeh a minu keu keu hipouvin, lamkai ji, houbung lamkai, pastor ji, ahilou le association sunga, gampi sunga, nganchang lamkai hung kikhom hi jeh chun, tunin athah in Pathen phatna le Pathen hoina ho hin, ibonchauva hin ilungthim sunga, tujan hin athah in eiumpi uvin tin, ithungai lhah ho jouse jong hi, ingai meimei u hilou hel in, Pathen in atahtah bang muchi kithe a, kitudoh a, hung kehdoh a, aga bang in, ilungthim jouse sunga in, athah in hung keh intin, hung ga intin, miho jouse neh thei dingin, Pathen in ibonchauva chunga phatthei eibohpi tauhen. Kaseidoh nom chu hichan chu hitante, kakipah e.